cas tau tas no, Nkauj See ne, Nkauj See os, nej twb caij kab koom lug tsob qhov nplooj es koom kab tuaj lug tsob qhov tawv ne, os cas wb ne ua nkauj ua nraug zoo zoo tus lawv luag nuav tuaj tsis sib tau es leej tub ces nim yuav ncu ncu nkaus moo rau leej tub 48 moo nplooj plawv os nkauj moo. Nim cas tas no, nim cas tau kab koom tsob qhov nplooj es koom kab los lug tsob qhov cab es nim leej tub nim dlaj pob dleej tsis tau nkaus moo ces leej tub nim ncu ncu nkaus moo rau leej tub 48 moo nplooj sab nkaus moo. Kuv coj peb mus saib kuv cov pob kws, es hnub ib kuv xub av taag kuv cog na, nag lug rau ces tuaj li no lawm. Tsis paub xyov puas yuav zoo tsis zoo li lauj, tsau chiv quam npua me ntsis rua, hab quam qab rua na. Lub hauv paug li no ces yog tsau rua lawm ntag. Rua qhov tas yog av pob zeb xwb ces xyov puas zoo hab os. Ces kuv muab quav npua nphoo rau huv lawm. Nag lug ntxiv rau saib puas zoo na. Hnub puas neeg yog zoo ces kuv mam thaij rau mej saib dlua. Muab txhub li no tag ces ntsoj yeej tsis pum ntsoj tuaj li os. Av laj ploog li no xwb ntag. Pob kws ces nyuam qhuav tuaj li no, tab sis muaj ib co qab xwb rau muab tho tho na. Ces ib hmos tag kis ces nplooj hlav tag, zoo nug cov qab muab tho tag. Ib hmos tag kis ces rov qab hlav tuaj. Ub, xyov lug puas taug lauj. Cov no yog pob kws li Hmoob Nplog pob kws tham ma xaj na. Pob kws tham ma xaj. No yog kuv lub tsaav dlog na, hnub ib kuv ntsa ntsa kuv tso tso mej saib, kuv muab tso puag saum no lawm, cog dlog rau tag na. Kuv tso quav moob, quav npua, quav qab rau huv xwb os, mas tej zag yuav zoo heev na. Sab kawg nkaus. Ntawm no lub cav txav ntsoj na, no cov tsoj lab no, cov cav no mas antalais kawg na. Tuab neeg tu teg tu taw ntau tug lawm. Thaum koj txav ces koj lees lub cav no ces muaj zug heev ces tus npe phaiv pem no mus txav, tus npe phaiv pem no na, mus txav pob zeb lauj, txav pob ntoo lauj, ces tus npe phaiv no luv ces dlha tuaj nplawm ceg, txav teg txav taw li no tej zag kuj hle lauj. Txav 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 ces hle lub npa loos hle ces tus npe phaiv pem no, tus nav pem no ya tuaj txav ncaj ntswg lauj, txav plab hlaub lauj, tu ko taw ntau tug los ua niag pob txhaa mas tu tus yeej, xwb dej tu ces ua niag taub ntswg khi hlo li, ncaj plab ces nyuv hlauv kag li os, antalais nte ntsawm kawg nkaus. Hmoob ntuj qub qab puab siv cov no moog luaj teb ntuv ntoo xwb na, hab luaj ntsoj ka la mas xwb na. No tsaab tau, tsaab tau no mas tsaab tau puag thaum ub peb cov laug ib txwm coj moog ntuv ntoo. Thaum ub mas yog ua kuv ntoo os, yog peb muab ua kuv hlau lawm na. Tsaab tau no yog cov laug qha peb ua, yog tau ntuv ntoo. Tsis muaj cav txav ntoo ntuv ntoo ces thaum ub ces muab cov no coj los ntuv ntoo, tab sis xeb kawg lawm. Ntawm no kuv lub hoob nab mas tsis muaj qhov tsooj ib yam li lub tod hab na. Thaum twg kuv yuav nkaag kuv ces kuv hle khau los no ces luag tej tuaj ces luag tej tsis kaab nkaag lawv qaab li ntag. Kuv tsom mej saib os, dlub kawg li kuv lub hoob nab. Hle khau kiag rau qhov no ces mam li nkag no mus huv. Hle khau kiag ces mam nkag qhov no ces nkag qhov no mus tso quav no na. Ua tsaus ntuj. Lub qhov viv yog lub no. Dlub kawg, tsis tau ntxuav hoob nab li. Lub taig ntxuav quav no tsis muaj ntaub li. Ntaub kim kawg, yuav tsis tau ntaub ces xuas dlej ntxuav qhov quav xwb. Hab kuv lub nplog qhov quav los tuaj tuaj plaub ces so ntaub ces mas ntsis lus no na. Ces xuas dlej ntxuav li ntxuav me nyuam mog ab es hab li huv no na. Hoob nab mas peb cov nyob teb chaws no ces hoob nab zoo li no na. Lub no ces yog lub thib ob, lub thaum ub kuv tsom tsom no. Lub thaum ub vus av ces yog thib ib na, lub no ces thib ob na, lub vus av na. Tsom rau nej saib, kuv tsis muaj qhov rooj hoob nab li na. Tus twg tuaj kuv lub hoob nab ces hle khau sab nraud ces nkag mus ces puab tsis nkag lug li lawm. Ne cov tsev kuv has mej na, cov tsev koj, tsev de nplaum na, ua li no tag, tawg tag li no tag. Tsis kav li tsev ntoo. Saib, nyuam qhuav ua ob lub hov xwb tau muaj ib xyoos no, tus xwb pleb zuj zog li no, xwb kab li no, quav dlev kawg nkaus na. Nyam li teb chaws no kub kub li cov xi mas no tawg tawg zoo na. Nws tsis no na, nws kub kub ces xi mas no sib nqug sib nqug ces tawg tag, xwb tag li no. Ntawm no mas yog tsob ntoo ua li tus kwv tij Las Cais nyob Thaib teb has txiv quav miv na. Tawg paaj zuj zus yog xib. Txiv quav miv na. Ntawm no yog qaib na, ib teb ne yog 26 phav, 26 phav rau 27 phav nqe zog lawm. Ob lub ib mas 28 zog no nqe. Yog qaib luj ces 27, qaib miv no ces 26. Qaib luj ces no ces 26 phav na. Ces kuv ua ib hlis no qhev ces kuv luag yuav ces 2 lab ces ntshe nyuam qhuav tau li no 100 teb xwb pob. Tsis tau li 100 teb, 90 teb xwb. Rau qhov tau 100 teb ces yuav tsum yog li 2 lab 6, ces ntshe tau li 90 teb tej ntawd los yog 80 tawm teb tej ntawd xwb. Kuv twb suav tsis tau lawm. Hais nyaj ntau dlhau lawm suav tsis tau. Ib lub hlis ces kuv yuav tau, kuv qhev ib lub hlis ces kuv tau cov qaib no li 80 tawm teb xwb. Cov no nab kob na, yog no nab kob niam zus. Kuv has tas nyob mej lub teb chaws kuv tsis tau yuav cov nab kob no li na. Kuv cia li mus khaws mej cov snow coj lug tso lub kav thav li kuv zus rua me nyuam noj xwb na, zus kuv cov lub qhab noj xwb na. Tab sis teb chaws no cov snow no lawv yuav, cov nab kob no na, lawv yuav na kwv tij. Yog nyob mej teb chaws mas kuv tsis yuav li, mus khaws mej cov snow coj lug tso no xwb. Luj rau lub taig no ces ib taig no yog 1 phav na, ob taig 2 phav ntag na, peb taig 3 phav li os, tsib taig yog 5 phav na, ib taig no xwb. Cov nab kob no na, kim kawg na. Kuv yuav ib nab no ces yog 10 phav, ces kuv coj lug muag ib taig no 1 phav na. Ib nab ces puv nkaus kuv lub kav thav no. Cov no yog dlej qab zib na, Coca-Cola hab Pepsi. Cov dlej nab kob ntab ces cov nab kob no coj lug zus lub pem no, zus lub no mus na. Puab yuav nab kob no ib taig no 1 phav ces ntim nyab yam rua puab li hab no na. Cov dlej kho no muaj nqe kawg na. Zus ib taig pem no ces ib lub taig me me aiv xwb. Lub taig ces luaj lub qhov no xwb, ib taig 1 phav hab na. Kuv tso rau mej saib na. Qhov no ces yog kuv tso txiv theej kab na. Lub txiv theej kab no kuv cog tau ob xyoos no lawm. Ua tsis yog kuv cog, kuv cog tau peb xyoos plaub xyoos los, tab sis nyuam qhuav txi ob xyoos no, ob xyoos no txi tab sis txi ua dlog ua dli li, tsis txi pov khawv li, txi tej lub nyuag li no xwb na. Es sawv yog yus tsis muaj chemical tso rau nws tsis txi los cas. Kuv qab hais cov txiv theej kab no na. Ua li Hmoob Nplog has tham mas xaj ces ntshe yuav tsis txi. Es kuv yuav muab ua puag dli rau peb noj, hmo no tsis muaj dab tsi noj ces ua puag dli rau peb cov nam tub noj na. Ua puag dli ces noj mos xwb ntag, tsaus ntsab mus no xwb, ces tsaus dli puv nkaus sau ces tau ib lauj kaub lawm ntag. Cov ntsab no yog ntsab laj na, ntsab teb laj. Kuv yuav ua mov kua dli os, ib lauj kaub puv nkaus, yog thaum nws suv tuaj na. Tsaus dli kom puv nkaus rau qhov nqa nqa rau no ces ib ntsis ces ib lauj kaub ntag. Ces peb cov nam tub ces ib leeg lub taig yam has ces hlwm dlij dlhawj ces tag ces nyag mus pw nyag ces nyag mus ntsaaj nyag lub plaab na. Ntsaaj mas tsis yog ntsaaj mob, ntsaaj qhov tshaib plaab xwb. Hmo no tsis muaj dab tsi noj lawm, muaj mov kua dli noj tso. Thaum tsaus dlej taag rau ces yog dlej zoo li cov no, cov dlej no na, ntsu kawg cov kua dli. Es hnub no kuv lug ntsib mej no xwb, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Es nyob zoo mej, peb mam sib ntsib dlua.